Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita lagi cek klakson mati nih guys, Honda Mobilio. Ini lagi dicari kabelnya di mana. Ini Honda Mobilio guys. Ini ada cahaya motor, ini lengkap. Kalian bisa lihat lokasi ada di Srengseng. Ini teknisinya lagi ngerjain. Untuk teman-teman yang sekitaran Joglo, Srengseng, Jakarta Barat bisa merapat. Ini adalah bengkel. Oke. Kita lihat. Nah, ini kabel-kabelnya. Kita bisa lihat. Listrikannya. Ini Mobilio 2021. Honda Mobilio. Oke. Ini ada di daerah Joglo, Srengseng. Nah, nama bengkelnya Cahaya Motor. Sini spare part banyak untuk teman-teman yang dekat daerah Joglo dan sekitarnya, bisa mampir guys, ditelusuri. Oke. Ini kabelnya. Bisa juga karena udah putus, karena tikus. Ini adalah Honda Mobilio. Bisa lihat. Ini ada kawasan guys. Oke, untuk teman-teman. Jadi cek kabel ada di sebelah kiri, kabel induknya dia. Oke. Oke. Demikianlah video kita pendek dari saya. Ini dari sini ya. Jadi abangnya hebat. Jadi abangnya hebat. Ini ada di daerah Joglo, Cahaya Motor. Apa tadi bang? Kenapa bang? Digigit tikus. Nah, digigit tikus. Karena emang kemarin ini bang mati nih bang nih. Oh. Gigit tikus juga. Ini kena lagi. Ini kena lagi. Kena lagi. Oh, udah saya semprotin tuh. Oh, berarti bener kena lagi nih teman-teman ya. Ini tikus. Kemarin kabel ini injectionnya mati, pincang di jalanan, pincang. Sekarang nih klaksonnya. Oke. Untuk teman-teman yang sekitaran Joglo dan sekitarnya bisa merapat ya. Demikianlah video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam untuk kita semua.